oradan böyle döner. Biz başlayınca hep beraber. Çetin bak normalde öyle geliyor orada. Dur. 1, 2, 3. Ormanlar bizimdir, bizim kalacak. Ormanlar bizimdir, bizim kalacak. Ormanlar bizimdir, bizim kalacak. Ormanlar bizimdir, bizim kalacak. Bizim sesimiz yankılanıyor bence. Evet, karşı dağlara kadar Aşağıdan bir yerde bağırıyor. Sanki 1000 kişi bağırıyor gibi. Oraya binalar bir gelecek. Bir gelecekler 10 kişi var burada. Şimdi bir de Ahmet'e ayıralım. Tiyatro gibi. Ahmet'e gönderme yap.